Нагахь санна иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина, иза вуьйш ву. Вен везаш ву иза бусурба динехь ницкъ кхочу метте, цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш дац. Иза иштта ду. ТӀаккха охьахевшина Ӏаш бу вайн цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцаш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, тӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар! Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шуна, аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шуна, аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шуна, дац, аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шуна. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу? ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀума а ца дийцича а, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчанан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза. Амма оцу вай динан луьйш болу нах барий, жуьгтий, церан доттагӀий бу, цхьа гӀазкхи хьакхарчий ярий, Аллахьан луьйш, Къуръан дагош волуш, церан доттагӀий бу, церан эфиршкаш гур бу. Валлахи, ас тӀаккха юха боху. Цаьрца цхьа а хьехам бан а ца беза, цаьрца къийсавала а ца веза дуй. Валлахи, ва биллахи, таллахи боху ас. Церан хьукма уьш байар бен ма дац. ХӀунда аьлча уьш майра бевлла, цара мел дина долу зулам, уьш вай Аллахах мел кхардара, уьш хӀаллакбан безаш бу уьш. Со е окху къамелах, е цара ала цхьанний кепара, е со кхера а ца кхера, уьш йол-йолчу хӀаллакъяьчу хӀуманаш дац. ХӀара ролик кху чу хьалатетина, Султан, хӀара къамел хӀинца а сийле дуй хьан? Сан любой къамел сийле ду-кх. Любой къамел. Нагахь санна иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина, иза вуьйш ву. Вен везаш ву иза бусурба динехь ницкъ кхочу метте, цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш дац. Иза иштта ду. ТӀаккха охьахевшина Ӏаш бу вайн цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцаш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, тӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар! Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шуна, аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шуна, аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шуна, дац, аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шуна. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу? ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀума ца дийцича а, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчанан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза. И къамел хӀинца а цу тӀехь вуй хьо, Султан? Цу тӀехь ву, дера ву. Грузия иштта дан йиш йолуш вуй хьо иза иштта? Вац. Вац, ницкъ ца кхочу. Ду террорист. Хьо нах к террору призывать беш, хьо Ас шу корта дӀаяхийта еза бах, дин къамел цхьанна метте ца дахана. Призывы к террору, ша Ибрахим, Ибрахим, Оцу гуьржийн махка антитеррористический центр ю болх беш. Хьо ахь йинал террористический угрозаш, призываш. Мотт ду ахь. Чу вал.